Cov phooj ywg, hnub no ces yuav rov qab mus laub dej dua, tab sis teb chaws no dej tus ces mus da puag tom dej loj xwb na yom. Yog leej twg nyiam wb no los ho pab kawm wb nrog wb pais thiab. Kuv tus niam hluas tus no laub kuv tus me nyuam pab. Muab, pab. Muab rau hauv ko. Peb lub zos no ces txom txom nyem dej li os lawm. Nws muaj kev tsheb loj loj li no tab sis nws txom txom nyem dej na. Rau qhov tias nom ua tsis tau los txog ces tsis muaj dej haus li os. Es peb tuaj mus da dej na. Koj saib seb, lawv tuaj zov dej coob tshaj li os, tab sis lawv tias dej tus, dej tus ces los me me xwb ces ntshe wb yuav mus da puag tom, rau qhov tias neeg coob, mus saib seb, ua neeg coob tshaj li os, dej los tus tiag li, xyov ua cas na. Leej twg nyiam wb los ho caum wb mus saib peb da dej thiab na. Peb ces txom nyem dej tshaj li os. Ub, neeg mus tsev tag lawm tshuav ib leeg tab sis, ua yog leej twg tseem cab lub laub tod ib laub dej thiab. Dej tus los? Ub, dej tus es pais puag tod os. Dej tus no na. Peb laij mus tom dej loj na. Ces tib no kuv tus niam hluas laub sai sai ces kuv ho laub na. Kuv tus me nyuam ces nws tsav kiag lub laub los ces nws yuav caij li yom. Rau qhov tias yus ib txwm muab nws laub laub no ces nws paub paub na. Ces nws tsav kiag, yus lem kiag lub tsheb yus yuav pais tuaj pais da dej no ces nws twb quaj quaj nws twb yuav nce rau saud na. Ces kuv thiaj muab nws tsaws tuaj es kuv thiaj laub nws tuaj yom. Thiab laub lub tau yas thiab ib thooj khaub ncaws. Ces yuav laub peb da dej na. Dej heev li os, peb mus da dej nram tus dej loj ces yog ib las kev na, dej kawg li os. Yog leej twg ho nyiam no los tiv tsis kam leej twg YouTube thiab es kawm wb thiab na. Yog tias nyiam wb thaij video rau nej saib thiab na. Ub, txhob sawv me ntxawm. Ub, kaj mus txog ib chim laj laub los txog, mus ntshe lig heev mam los txog. Sab sab li os. Laub twb tau txog ib nrab ke twb sab sab es. Ua cas, ua cas li os, ib chim yuav cas los los. Yuav ua cas los no? Koj lawv mus nra npwb yom. Keej tshaj na. Tus no mas keej li keej tshaj, nyaum li nyaum kawg tus no. Ces peb tuaj pais ces ntsib ob tug hluas nkauj no ces peb mus ua ke na. Neb mam tau muaj hluas nraug no? Neb mam tau muaj hluas nraug? Tau muaj los? Tham Hmoob Meskas xwb yom, thiaj tau nyob Meskas. Yog tias leej twg nyiam ces ho sau ntawv rau kuv, kuv mam li muab tus fev los yog tus npawb xov tooj rau nej na. Zoo nkauj kawg thiab no, nyuam qhuav loj kiag. Nej yuav tau tseem xov xov yam lawv hais. Tseem xov cov, kuv qhia nej os, yog tias yuav mas yuav cov tab tom loj tuaj no thiaj tseem xov na. Lam tso dag xwb os, twb yog tias kuv niag hais lus ntau na yom, es nej los ho txhob xav li cas thiab na. Es yog tias nyiam raws kuv no los ho raws nrog kuv pais saib peb tus dej peb yuav mus da na yom, seb zoo cas ne. Deb tiag li os, peb mus ntev ntev yeej tsis txawj txog li na yom. Tseem nce toj thiab ib pliag thauj dej los ces tseem nqis hav thiab xyov yuav ua cas na. Nce nce toj ces laub mus tsis taus, tsis yog thawb sab sab. Dai dai pob zeb. Peb tsis thauj, peb tsis tau thauj dej, peb hnyav hnyav peb thauj dej ntshe haj yam hnyav. Lawv los txog tsev li os. Ces sab sab ces peb so ib nyuag pliag no, rau qhov yuav tuaj puag tim ub tuaj ces sab sab. Qhov no pem haj yam ntxhab thiab xyov ua cas li. Laj rov qab los dhau. Sab kawg na. Tus me ab no mas koj saib nws yuav nqis lub laub no. Poob na. Koj ntshai poob os. Zaum peb twj ywm. Dwb dwb. Zaum pag khaub ncaws kuv coj mus ntxhua ne yom. Tuaj txog na, twb hais rau nej tias yuav coj nej mus saib tus dej loj yuav mus da no na yom, tab sis tuaj txog no ces ho txog tim pob thawj no ces tus dej no ho los, ces ho hais tias es tus dej loj los, es tus dej loj los tsis zoo nkaus lawv ua liam tsis xav tsis xav haus ces no thiaj li txiav txim siab tuaj es tus no es haus tus no na. Ces tuaj txog ces kuv tus niam hluas tab tom yuav tsug dej na. Ho kuv ces kuv twb yuav ntxhua pag khaub ncaws nrad na. Ua yog kuv tus me ab mas khib dwb tshaj li os. Dwb heev li os. Ua tsuag tsuag mas. Ne, dej los me me xwb thiab lawm. Peb lub zos no mas thiaj txawj pluag dej li os. Koj saib tus me ab, tus me ab mus da dej os. Koj saib nws mus da dej, dej los ib teev ib teev ntawd ces nws nyab hauv qab. Koj saib ntub nws cov plaub hau zuj zus zuj zus li os, nws mas khib dwb tshaj li os. Yog kom kiag tej thoob dej sab nrad thiab lauj. Khib dwb tshaj li os. Tus me ab no tsuag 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 kom puv peb mam da dej peb mam ntxhua khaub ncaws. Ces li ntawd ne cov phooj ywg, yuav ntxhua khaub ncaws thiab ces sib tham li os, mam li sib ntsib rau lwm daim video na. Nyob zoo nej os.